meie oleme Kirsid ja täna me teeme chillit. Ehk tere tulemast kuulema Kirsi Chilli podcasti. Kuu aja oleme me taas teie ees ja nagu lubatud. Uus salvestamiskoht, parem helikvaliteet ja uus saatejuht Maria Rannaväli. Mul on nii hea meel siin olla ja viimane kord me salvestasime, siis kui me koos filmisime, või salvestasime, ma pan harjuma ütlema, salvestasime. Autorid oli sama viga. Ja brändidiilid episoodi, nüüd ma olen siin tagasi ja mul on nii hea tunne. Ma olen seda nii kaua oodanud lihtsalt. Ma lihtsalt mainin, et me salvestame seda nagu mingi 8:30 reede õhtul. Jaa, täiesti tavaline meie puhul. Teised, miks sattivad peole meie siin working hard. Kas sa, okei, noh, tehniliselt, kui sa oled juba käinud, sa oled ennast korra tutvustanud, aga igaks juuks, kui meil on uued kuulajad või inimesed, kes pole seda eelmist episoodi kuulanud, siis sa võid kiire ülevaate anda, kes sa oled, mis sa teed. No tervist kõigile uutele kuulajatele, minu nimi on Maria Rannaväli, olen 17-aastane, gümnaasiumi õpilane, õpin Rokalmara koolis 11. klassis ja kooli kõrval tegelen siis ka sotsiaalmeedias sisuloomega peamiselt YouTube ja Instagrami platvormidel. Ning, sa võid öelda ka, et mis on kõige suurem kanal nagu jälgijate poolest, mis sa arvan? Jälgijate poolest, mis on kõige populaarsem Instagram, aga kõige rohkem nagu fookust ja kõige rohkem sisu laenma siiski YouTube. Et Instagram on pigem seda toetav platform seal kõrval. A palju neid jälgijad on, et neil tekiks see suurusjärg? Instagramis on 55 000 jälgijad ja YouTubis on kohe 40 000 jälgijad. Väga muljetavalda. Ja aitäh sulle. Ja minu jaoks on, ma olen alati YouTubis ka hästi palju rääkinud, mul meeldib asjad üle arutleda ja vahest võivad minu vahel. Võivad minu nagu YouTube videod jääda võibolla pealiskaudseks ja seal mul ei ole alati aega kõiki teemast lõpuni lahata ja minu jaoks podcasti tegemine on nii kaua üks eesmärk olnud ja mul on tunne, et meie vaheline dünaamika soosib seda veel enam. Ja ma olen ka nii elevil, ma see kuu ajane paus mõjus täiega selliselt, et pani mind igatsema või kuidagi rohkem väärtustama kogu seda tegemist vain nagu sellest eemal ja nüüd ma olen ka üli elevil, et tagasi siin uues toolis olla ja teiega uusi teemasid käsitleda. Ja tänases episoodis me otsustasimegi rääkida siis põhiliselt gümnaasiumi kogemusest ja kuidas üle elada, räägime enda lugusid, anname mingeid nippe ja siis kõige lõpus räägime, et mis edasi, et Maria saab rääkida, mis ta tuleviku plaanid on ja mina, kes olen juba gümnaasiumi lõpetanud, räägin siis, kus ma hetkel olen ja mida ma nüüd teen. Me mõtlesime, et see oleks hea aktuaalne teema, kuna kool just algas ja ma arvan, et paljudel minu vanustel, võibolla ka noorematel, võibolla ka veidika vanematel, võibolla see nii-öelda tuleviku stress, et kuhu edasi minna või nagu mina mäletan, et põhikooli lõpp oli üks keerulisemad aega üldse mu haridustel ja siis mul oleks ülikasulik ja nagu abistav olnud kuulata mõnda podcasti, just keegi räägib enda kogemusest ja annab nippe ja nii edasi. Seega, kas sa tahad ise alustada või... Äkki ma kõigepealt annan lihtsalt ülevaata, kus ma gümnaasiumis käin ja nii edasi. Ma käin Rokalmara koolis, olen seal käinud esimesest klassist saadik ja minu jaoks ma läksin põhikoolist kohe üle Rammi gümnaasiumisse ka. Lihtsalt sellepärast, et minule see kool väga istus, ma isegi ei kaalunud kooli vahetamist. Võibolla mõndadele võib see tunduda lolli põhjusena, aga minu jaoks see seltskond oli nii kodune ja kuna ma olin rahul selle kooliga, siis ma ei näinud põhjust vahetus. Ma tean, et paljud ütlevad, et oled vaheta gümnaasiumis, sa tunned teisi koole, sa nagu vahetad keskkond, et su tuleb kasuks, aga pigem mul oli hirm selles ja tagasi vaadates ma ei kahetse, et ma ei läinud kuskile mujale, et mulle väga rammis meeldib. Ja ma isegi ei teinud katsid kuskile mujale ning mul pole aimugi, mis asi on selle gümnaasiumi katsete pinge, aga seest mul on Rokalmaare koolis alati väga tore olla ja üldiselt on ka kogemus olnud enamjaolt positiivne. Kõik me siin vahest kooliga maadleme, aga üleüldiselt ei ole midagi väga hullu. Ja. No ma siis käin kiirelt ka üle enda haridust. Ma olen väga, kui ma nüüd kõik arvestan, siis ma olen põhimõtteliselt nii-öelda isegi neljas koolis käinud. Nagu eelkool oli VHKs, vanaline hariduskolleegium. Päriselt, ma isegi ma sain ka sinna sisse, aga ma otsustasin ikkagi 21. kooli kasuks, kus ma siis käisin esimesed 6 aastat. Ja siis ma otsustasin vahetada, sest et mul natuke viskas üles, olid mingid asjad, mis mind häirisid ja ma tahtsin vaheldust ja selle
sel hetkel mind huvitas tohutult matemaatika, seega ma arvasin, et reaalkool oleks õige valik. Ja nagu 7. Klassis nad teevad ka ühe lisaklassi igal aastal, siin ongi väga suure katsed, nii ka kui reaal mõlemad võtavad terve klasside ja inimesi juurde. Ma isegi teadnud seda. Ja see on mega nagu big thing ja see oli siis minu kogemus Ma arvan, esimene kogemus, selline suurem kogemus nende katsetega. Jah, esimese klassi nagu nii, aga sa oled nii väike, et sa ei saa midagi aru, sa ei tunneta seda pinget. Aga see, kui 7. Klass sa oled juba mingi, okei, tahaks täiega nagu saada sinna, sa valmistad õpid, mis iganes. Ja siis sain sisse, läksingi reaalkooli, tegin seal põhikooli ära ja siis tulidki need... ühis katsed vist oli selline, mis on see nii ammu, et ma ei mäleta, mis on nimi. Oota, sa mõtled gümnaasiumisse siis või? Yeah. Neli katsed. Ah, neli katsed on selle nimi või? Jah, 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 see kõik need... põhikoolid. Nagu põhilised gümnaasiumid. Nagu jah, kus on tikkaag, jah, reaal ja siis 21. Tegin need ära. Õnneks, või noh, see on minu arust teada ka, et reaalis on väga tugev põhi, et nad valmistuvad ülikorralikult siin katseteks ette. Seega ma muretsesin ikka, aga tegelikult poleks on põhjust, katsetleksid väga hästi. Ma olin muidugi närvis, aga sain kõikides koolis sisse, kus ma tahtsin. Pärast reaali vestlust ma olin mingi, ma ei lähe mitte kuhugi mõjale vestlust, ma jään sinna, sest see oli lihtsalt nii nagu traumaatiline minu jaoks. Mul on oma ette lugu nende kooli vestlustega ja nii, see on pikem lugu, kui ma hetkel ei lasku, aga see oli vaimselt nii stressirohke ja raske, et ma olin nagu, et ma ei jaksa neid vestlusi rohkem läbi teha, ma ei suuda. Ma olen siin sees, mul anti kohe see, mis see paver on, see... Mis paver? No see, et sa oled nagu vastu, sa protokoll või? Ei ole protokoll. Ma ei tea, ma Nagu see asi, et sind kooli võetakse, see, et sa allkirjastad, tahan tulla gümnaasiumisse, see paber. What? Ma ei mäleta, mis see paber nimi on. Me saime lihtsalt valikõnete listi ja meid sadati välja, nii et meil ei olnud mingit nagu... Ma ei mäleta, et ma oleks millegi allakirjatanud. See on lihtsalt Ma ei tule meil. Igatahes, no selle paberi sain kohe ka... Seal oli nii, et esimene kogu lend oli jaotatud nagu kolmeks enam vähem. Et üks kolmandik said nagu kohe kätte, kes olid need, et olnud peadid, aga automaatselt sees. Siis on need, kes teevad vestlus ära, saavad kohe vestluse lõpus. Siis on see kolmandik, kes teevad vestlus ära, aga jäävad ikka oota nimekirja. Mina sain nagu kohe vestluse lõpus paberi. Siis ma olingi nagu, ma olen sees. Aga mu teine valik oleks olnud ka. Ma olin nagu kahe vahel enne seda vestlust, aga mul see... sugulased, täiega soovitasid ikkagi reaalis jätkatest, mitu tükki on selle lõpetanud ja seal oli IT suund ja siis nad täiega ütlesid, et IT on tulevik, et tasub seda õppida ja noh, nii ma siis läksingi sinna IT suunda, kus on nagu mingi 25 poissi ja vist 9 tüdrukut ja siis vaata, keele, seal on osad tunnid nagu mingi füüsika praks, vene keel, inglise keel on vaata täiesti eraldi, on klass 8 tehtud, on väiksemad grupid mugavam õppida ja siis see tehakse nimekirjalusel pooleks ja minu grupis oli peale minu ainult üks tüdruk veel, kes väga tihti ei käinud koolis, et ma põhimõtteliselt olin siis grupis ainuke nagu tüdruk ja siis ma mingi 15 poissi ja siis niimoodi nagu pooled tunnid. No väga aga! Tundub huvitav kogemus. Aga tegelikult see oli üli chill, mis ma täiega eelistaksin poiste klassi kui tüdrukute klassi. A, miks nii? Tüdrukutega on selline draama. Iga asi on kohe mingi poissid on nii rahulikud, et juhitavid ja nii chillid kõige osas. See oli nii nagu siuke... rahulik keskkond, ütleme nii. Mega mõnus oli. Mul oli väga hea. Tegin ühe aasta reaalis ära ja siis läks asi hulluks. Mul tuleb endal pinge seda kuulates, sest ma olen seda kogu varem kuulnud. Mul tunne, et ma räägin liiga. Ei, ma nagu olen seda su haridusteed siin varem kuulnud, aga see nagu pinge, et ta lähebki nagu reaalne lugu, et sul mingi pinge kerib ja siis... Mu elu on nagu film. Eks ole? Ilmselt ootab, millest me on dokumentaal või mingi raamat kirjutada. Tahaks sama öelda. Ma arvan, et see pole siit kõik huvitum osa oma elus. Aga igatahes oligi nii, et reaalis see 10. Klassi kevadel mul läks ülipingeliseks, sest et see oli see periood, kus ma tegelesin enda selle peakanali jaoks selle 25 000 subscriberi muusikavideo selle räppiga ja see nõudis nagu üli palju aega see ettevalmistus, kohtade otsimine, mingid näitlejad, rekvisiidid, seal oli nagu nii palju tehnilist asju, millega ma tegelesin ja siis mingi vlogid veel samal ajal ja siis see koolikoormus hakkas nagu veits üle kätte minu jaoks minema, sest ma panin rohkem rõhku nagu YouTube ja sotsiaalmeediasse kui kooli ja ma ei ole nagu kõige teravam pliiats reaal ainetes, seega mul on nagu nii... Käis reaal koolis. Jaa, ma olen täiega humanitaar inimene, ma teadsin seda juba nagu gümnaasiumisse minna, ma olen humanitaar inimene, aga kõik teised ütsid, et kes on hummid, et jah, ma saan hakkama, pole nii hulle, siis ma olin mingi, no okei, ma saan ka, siis vaatan, oi, täitsa lõppe. Aga paradoksaalne ma ütlesin. Probleem oli selles, et ma hakkasin läbi kukkuma kursuseid, sul on osades ainetes meil oli nii, et sul oli kursus jooksul ainult üks töö.
nagu lihtsalt saad ühe hinda. Ja see oli see, et kui ma kuksin kursust üle, ma kuksin kogu kursust läbi. Ja ma kukkusin kolm kursust korraga läbi. Mata, keemia, füüsika. Ega ka need olid ikka ühe tööpõhised või? Mm, meil on alati miinimum kolm hinnat. Sa ei saa selle põhjal meil panna oli, mingit. Meil oli nii. Või siis osadega oli see, et kui, sa, nagu, kui sul on üks töö, kaks, sa ei saa kursust ikka tehtud. Sa pead tegema. See kui mul muud asjad olid fine, aga mõni oli kaks, siis nagu sa ei saa tehtud. Ja siis oligi, ma kukkusin kolm reaalainete kursust korraga läbi. Ja siis sa mõtled seda stressi ja mul nagu nii selle muusiku video olid mingi täiega jamad inimesed, nagu kogu aeg kirjutasid, ah, millal tuleb see video, millal tuleb see video. Sul on see pinge nagu nii. Ja siis oli see, et ma hakkasin nagu pärast tunde õppima, olid nagu sugulased ja mingid klassikas, kes mind täiega aitasid. Ma käisin järel töödel ja kukkusin need ka läbi. Oh, mõtle seda nagu pinge. See oligi nii, et sa, nagu, sa paned seal mingi 9 tundi koolis, siis sa lähed pärast kooli veel õppima, õpid mingi 12, jõuad öösel koju, sa oled magamata, sa nagu kogunema töö läbi, siis sa iga õhtu nutad mingi, miks mina nagu mingi, oh, see oli jaks täielik motivatsiooni, nagu ma lõpuks, oi, see oli nii hull. Ja see oli 10. Klassi. Ma tean, et räägin nii viga. Ma arvan, et sa tahad kuulda seda. Ma olen nii segadus. siis ma läksin klassi juhata. Või nagu vanemad ütlesid, okei, okay, et minna klassi juhataja juurde räägi, vaata, et sul on vaja, et keegi nagu aitaks, et mis nüüd edasi teha, et mida asi hakkab nagu jääkalt, võrst saatakse välja või midagi, eks ju. Läksin klassi juhatajaga sinna kohta. Palun jaga nalja. Ainult sinul on naljakas praegu. Nii, ja ma, nagu ma mainisin, mul on te koolivestlustega, ükskõik, kas on õpetaja, klassijuhataja, mingi õppele, vahet ei ole kellega, mul on koolivestlused ei tule tavaliselt kõige paremini välja. Iga kord on mingi halb mälestus. See ei kord sama. Ma teadsin, et ma nagu murdu, ma hakkan tavaliselt sul nutma. Nagu, siis isegi wow. Vahet ei ole, mis teemast ma räägin. Ma nagu lihtsalt hakkan. Sest nii pingeline, sul kuidu, seostub see nii pingeliste asjadega. Ma isegi ei tunne ennast närvis. Ma lähen üli chillid sinna sisse. Ja keset vestlust, see on sama nagu matustega. Mul on sama probleem, et nagu muidu ei ole mingit, nagu enne seda sa... See võrdlus on järsku midagi... Ei, lihtsalt selles mõttes ongi see, et sa tead, et midagi nagu otseselt juhtub, ma olen nagu jumala okei, okay, ma ei tunne otses, no, kurb ikka, aga mul on kõik okei, okay, kui ma sisse lähen, ma astun ruumi sisse ja sekundi peal, see õhkond on lihtsalt nagu nii tõsine ja ma tahan, noh, see kuidagi hitib mega haiga, et mul on seal täpselt saurpleid. See oligi nii seal vestus on. Kõigepealt ma hakkasin nutma, aga nagu mul oli seda, ma vist läksin näost nagu nii, hakkasin õhetama, et see kuumus tegi mul jaoele soaned lõhki. Ma hakkas nii aastelt jaoks, ja sa nutad ja sa voolab nii aastelt ja sa tõnud, mu ei terve nagu meel. Sest ma nägin välja nagu psaika ja siis oli see probleem ka, et nagu õppele või see, jah, mu klassijuhataja rääkis mingist teemast, millega ma ei nõustunud ja ma hakkasin tema ka vaidlema ja sa vaidled ja sa nutad ja sa oled näost verine. Mõtla, mida see klassijuhataja tundma pidi. Ta oli mega chill. Ei mõtle, et arvas, et tuleb tavaline vestus, mingi arutame pari teemat, nii siis saaks tuli. Tuli see. Ja veri, see näo. See oli nii. Probleemist oligi selles, et mina tahtsin nagu koolist ära minna. Ma ütlesin, et ma tahaksin aasta lõpus vahetada, sest ma tunnen, et seda on liiga palju minu jaoks, aga ta oli tegelikult nagu, ei, sa saad hakkama, et vaata, kõik sportlased on ka saanud, kes üli palju puuduvad, nad teevad järgi, kõik on mingi võimalik, ma ei nagu sa ei saa aru, kui raske mul on. Mis tahtsid, et sa seal koolis püsiksid? Ja, ei, no nad ongi, nad jah, kergelt kedagi ära last, kui sa oled seal valitud, siis sa järg, nagu, nad tahavad hoida neid häid. Ja siis, no igatahes see oli ikka päris hull ja siis, noh, tegin selle aasta, see on ikka kilusti lõpetud mingi suve, oh, suve tööle ma olen ainult ühes aines, sellepärast, et nagu see töö, ma olin lihtsalt reisil, kui kontrolltöö toimus, seega nagu ma ei saanud seda teha, seal oligi see, et kui sul on tööd tegemata, ta ei lase lõpetada automaatselt, see on tegin ühe töö. Ma sain nagu selle aasta jumale kiirelt ilusti kõik lõpetatud tehtud, ai, vabandust. Üks. Unustasid midagi. Ja. Seal, sa klassijata vestlusega, sa selgus see, kokku nii, et ta räägib nüüd õpetajatega ja siis oli selline kokkulõpe, et füüsika on see, kus ma nagu saan hiljem järgi teha, aga muud ainet teen nagu kohe järgi. Ja see oli selline nagu plaan ja siis jõuab see kevad kätte või oli juba suveaeg ja siis mul oli see üks füüsika asja, mis ma pidin järgi tegema. Ja ma olin nagu mingi kolm päeva selleks õppinud. Ma lähen sinna kohale ja siis õpetaja ütleb, et sellest viimasest tööst või mis iganes ma pidin tegema, et sellest on üle kahe nädala möödas, seega sa ei saa teha. Oh, aga see oli nagu mingi, kokkuleppe, jo? Ma olingi nagu mingi räigelt segaduses ja siis ma olin nagu, et mul jääb kursus kaks, jõuta mingi, see ei tohiks mõjutada, et sa lõpetad ikka ära. Et ma olin mingi, oota, mida? Ma olin nii segadus. Ma olin sama segadus, ma olin nii, nagu, aga ta oli selline õpetaja, kes oli nagu minu jaoks veits nagu võõras või suga rangama autoriteet, ma ei julgenud aga vaidlema hakata. Okay. Ja siis ma olin mingi, okei, okay.
Ja siis läksin mina, ma olin nagu... Sa ei teinudki kunagi seda? Ma ei saanud, nii. Sa arvad, eks, et ma ei teinud kunagi. Ma mõtlesin ka, et noh, ma ei pean mõtlema selle peale. Nii, siis suve lõpus, mingi kaks nädalat enne kooli algust, ma otsustan, tavai, ma ikka tahan seda kooli vahetada. Terve suvi ma mõtlesin selle üle, ma kogu aeg olin kahe vahet. Suve ma vaata puhkasin, olin nagu, okei, nii ma olen välja puhand, lüüme uue ooga, saan reaalis hakkama. Ja siis ma olin nagu, tegelikult ei, ma ikka tahan vahetada. Siis saatsin nagu sisastumis avaldusvõin, et motivatsioonin kirjad eri koolidesse, ainuke, kus oli võimalus, oli kaag. Kus oli kohti, tegin need katsed ära, siis fun fact on see, et neil on koolilehel kirjas, kus sul on vähemalt 1-3, siis sa ei saa sisse, nagu automaatselt, siit ei arvestada, rääkimata kolmest, mul oli see frikid 2 pluss 3, eks ju, ja siis ma lähen sinna vestlusele, ma olin kõik muudes, et üli hästi selgeks õppinud, nagu mis ma olen hobidena, või nii teinud oma saavutuse, panin, et ta oli mingi, see on su küll hästi pähe õpitud. Ma kujutan ette ka, kui sa midagi ettevõtad või räägid millest, siis ma olen nagu professionaalselt, nagu oleks mingi skriptitud. Nad olid raigas mingi, okei, ma tooga maha. Kahviks löödud täitsa. Ja, nii, sain kaagi sisse, kõik on fine. Siis see oli mõelu parim otsus, et ma vahetasin seda kooli, ma olin nii rahul. Uus keskkond, uued inimesed, see sobis mulle nii palju paremini, sest nüüd ma sain rohkem aega kooli kõrvalt sellele oma hobidele, kes YouTube'ile karjäär hakkas nagu, noh, kõik oli vaba, mul oli chillimis, oli mõnus ja mul olid isegi osad kursused tehtud reaalis ette, sest need süsteemid on veits erinevad, mis tähendas, et ma lugesin kokku ja ma sain nagu 11. Klassis mingi ala mingi 150 tunnist vabastuse. Sest mul oli lihtsalt nii palju kursus ette tehtud. Okei, seal oli umbes 4 kursust, mida ma pidin iseseisvalt järele tegema, aga mingi üks langes ära, ühe ma sain mingi ühe tööga või kahe tööga umbes järgi tehtud. Need läksid nii lebolt, et see on mingi probleem. Ma mingi reaalselt pool aast ongi, ma olen 8-1 kooli koju tagasi. See oli nagu pool ülikool juba minu jaoks, see oli nii mõnus. Ei saa samastada. No samas ma tegin õppile silmalt uut teed ja nagu sotsiaalmeedia kõik lisaks selles mõttes koormus ikka. Kõik kuhjub vaikselt. See ei chill kuni 12. Lõpuni. Munus see vahepeal ära, et sa oled gümnaasiumi ära lõpetanud. Mõtle nüüd, sul on lõpueksamite periood, tunde enam pole, kõik õpivad eksamiteks ja siis päev enne seda, kui peavad hinded välja tulema, helistab sulle klassijuhataja. Helistab? Ja ma olingi nagu mingi, mis asja nagu, helistab klassijuhataja, ma mõtlen, mis see sõnastus oli. See oli, ta helistab, mul on sulle halb uudiseid, mul on tunne, et sa ei lõpeta gümnaasiumi. See on nagu reaalselt, see on üks ühele nagu filmis. Ja sellise lausega paneb päev enne seda, kui ma hindad välja. Sõike see juhtu päris. Mu süda ja mõtlesin, ma olen kohe nutma. Ma nagu, mille nimel ma olen 12 aastat pingutud olen. Kõik, sest nagu siis ta hakkab seletama. Jaa, meil oli see, et keset gümnaasiumil vahetus õppele juhata. Ehk see õppele juhata, kes mind vastu võttis. Ta teadis, et mul oli 2 tunnistusel. Ta oli nagu, võtame vastu. Aga siis tuli uus õppele juhata, kes vaatas, mis asja? 2 tunnistusel, kahega ei saa lõpetada. Ja siis oligi päevene, nagu kui võid hinded välja tulema. Ma ei tee päevaga sul seda asja ära. Järgmiseks päevaks, seal 12 pidi olema. Ebareaalne. Ja siis... Õpetaja oligi nõh, et mine räägis selle füüsika nagu õpetega, et mis nüüd teha saab. Ja siis leppisime kokku, et ma pean nagu selle kursuse järgi tegema. Õnneks ühe tööga, lihtsalt ühe kursuse töö teen. Aga nii kokkuvõtlikum siis või? Veits ja selles mõttes, aga oligi nii, et esialgu mind määrati suve tööle, sest siis kui indepid välja sul on minul ei saanud panna, siis sa oledki nagu enne, sul on mingi kuu aega jääd, sa nagu ei tea, kas sa jõuad ära teha või kas sa saad nagu lõpuaktusel tunnistuse või ei saa nagu. Õppiku pingel, ma tuled külma või. Kõik teist õppivad eksamit, et mul on mingi mata eksam tulemus. Nüüd hakka veel füüsikat tegema, eks ju. Ma nagu nii sakin selle, siis reaalselt käisingi 3 nädalat järjest sugulaste juures õppimas nagu mitu korda nädalas vaat tuubid seal tundide viis seda füüsikat. Okei, tegin selle töö ära, sain tehtud ja sain ikkagi hakta selle lõputunnistuse. Ja lõpetsin kaagi ära. Vaat elu, ei elu, nii ma olen vaba nagu lindi, mina ei taha enam kuhugi minna. Jumal, reaalselt jumal tänatud. See oli sõike tunne, kui oleks selle Ameerika mägedal olnud ja nüüd jõudsime lõpuks. Terve mu elu. Ja nüüd jõudsime lõpuks sinna lõppu, nüüd läks hoog maha ja nüüd on kõik jälle hästi. No ma olin alati teadnud, et suus hariduste on olnud pikk vaevaline ja keerukas, aga iga kord, kui ma seda uuesti kuulen, olen ma sama hämmingus. Aga äkki liigume nüüd edasi. Ma lihtsalt tahtsin inimeste mainida, et vabandan selle pika storytime eest. Meil on edasi tegelikult palju struktureeritumat välja mõeldud asjad, millest me tahame rääkida seega. Aga ma arvan, et see aitab inimestel mõista, et tegelikult see kool ei olnud sinu jaoks ka, et niimoodi nipse tehtud ja seal kogu aeg tegin videoid ja võibolla sellepärast, et kõik kogu aeg ju mainib, et toha, et kuidas sa siis oma peakanalile ei lae üles videoid ja nii. Ja võibolla see aitab rohkem mõista seda, et su YouTube ei ole ainult su elu. Sul on reaalselt lõpetamata
füüsikakursus seal kõrval. Toimusid mu elus, nagu see oli... Ja, ah, see on hea backstory. Väga hektiline. Aga me mõtlesime, et oleks huvitav välja tuua meie nii-öelda gümnaasiumi, no sinul gümnaasiumi aegadest, minul siis praegustest hetkedest, kõige eredamad mälestused ja võib-olla kõige raskemad ajad või hetked, et siis on nagu tore samastuda. Ja ma võin alustada, ma ei osanud väga konkreetselt panna eredamaid mälestusi, sest minul on tunne, et 12. Hakkavad tulema need milestoneid või need nagu kõige, ongi, et sul on lõpukell ja lõpetamine sellised asjad ja paljude jaoks oli retse positiivne asja, aga mina kahjuks seda kõige positiivsema asja alla liigitada ei saa. Aga mis ma panin kirja on tunne, et mul praegu mu olevik on vist üks kõige nagu, ma ei ole tükki aega olnud nii nagu mitte tüdinenud, et koolis käia. Või nagu ma ei oska seda seletada. Kuidagi kõik ütlevad, et 10. Klass on see, et pane lebolt, seal ei ole midagi hullu. Aga 10. Klass oli sisuliselt nii keeruline mulle, sellepärast, et mina lootsin, et gümnaasiumis läheb rohkem, õpid seda, mida tahad rohkem, valid ka need värksärgi, aga ma ei tunnud seda erinevust. Ma tundsin ikka, nagu ma oleks põhikoolis kinni, ikka mul olid mingid tööd ja mul on tunne, et mul oli ikka veel see kooli pinge. Ma teen ülikiire nagu kõrvale põike, et ma olen eluaeg olnud korralik õpilane. Minul on minus on lihtsalt sisse juuritud see kooli. Ja tundlikus, mis mind kuni mingi 7. Klassini takistas üldse vabalt võtmast. Ja see on nagu natukene ka selle perfektsusega seotud, et ma pean olema perfektne igal alal, sest kui see kohuse tundlikus nagu mind pushis nii igal väga... Igal alal? Ei, nagu kooli aina. Ah. Siis, et nagu see kohuse tundlikus surus mind nii väga, et ma paljudes, no enamustes ainetes nagu olingi nagu top of my game, nagu aad kogu aeg. Ja siis oli see, et kui 7. Suleb kool keerulisemaks, siis see ei ole võimalik olla perfektne igas aines. Ja siis oligi 8. Mul oli üks aasta mingit rebel aastat, mis nagu ärge võtke eeskuju, ma ei anna sellega mingit eeskuju, aga see oli see, et kus ma vihkasin kooli, ma mõtlesin, ma droppin välja kõige lollimide. Oh my god. Ma reast mõtlesin, et... Kukud välja eesti keeles. Jah, kukun välja. Mõtlesin, et mina lahkun koolist, võtan paperid välja. Iga päev oli mingi rohkem, ma ei lähe sinna. See oli see mu kooli vihkamisperiood, sest ma nii-öelda, noh, nüüd tagasi vaadata, saan aru, et ma nii-öelda adjustisin eesti keeles, kuidas seda öelda. Kohanesin selle nagu maailmaga, et noh, sul ongi tugevad küljed, sul on nõrgemad küljed ja sa pead suutma neid tugevaid külgi siis nagu väärtustada rohkem. Ja ongi, et nüüd nagu 10. Klass oli suhteliselt keeruline siiski, kui see tehtud see, mul oli nii hea meel ja siis ma olin valmistunud 11. Ma teadsin, et 11. Tuleb kohutav. Praegu on mul olles esimene periood käsil, et ma ei taha midagi nagu kokkuvõtvalt siin öelda, aga vähemalt see esimene periood, ta on küll olnud ainete poolest kerge, aga mul on tunne, et ma teen nii uurimistööd kui õpilasfirmat. Noh, üritan nüüd siin mõlemad siduda, et ei oska veel öelda, mis sellest saab. Ma aga, tegin seda, võin aga jagada. Ma tunnen nagu lihtsalt, kuidagi 11. Ma olen 10. Välja tulnud, siis mul oli see pinge, ma teadsin, et ma pean nagu rohkem pingutama selle nimel, et ma ei võta kooli liiga tõsiselt. Vaata, see ei käi kõigi kohta, on need, kes peaksid võtma tõsisemalt kooli. Aga minu jaoks, kuna see kohusu tunne on eluaeg mul kuklas istunud, siis kuidagi nüüd see aasta ma olen tunnud ennast nii palju nagu vabamalt ja üritan neid positiivseid asju kooli juures nagu endale rohkem. Välja tuua igapäevaselt meelde tuletada ja ma tunnen ennast nagu mingisugune boss-gümnasist, et teen oma uurimistööd ja noh, sellega hirmutatakse nii palju, et tee õigel ajal ära ja nüüd üritangi varakult alustada, et mulle ei tekiks seda pinget, mis noh, paratamatult see mingi hetk tuleb, aga ma arvan, et praegu ma olen suhteliselt heas nagu mentaalses seisus sellega. Ja teine asi, mis ma panin kõige eredamateks mälestusteks või hetkedeks, on mu sõpruskond. Meil gümnaasiumis muutus, noh, paljud on, mis lähed gümnaasiumisse muutub täielikult, aga meil päris paljud inimesed läksid ära, päris palju inimesed tuli juurde. Ja see kuidagi liitis meie klassi ühtseks rohkem, plus ma hakkasin suhtlema ka inimestega paralleelklassist ja meil tekis nagu selline väike gümnaasiumi gäng ja ma tunnen, nagu see on lihtsalt see, et mul on mingi põhjus, miks kooli minna. Suur põhjus, miks ma 8. Ei tahtnud nagu kooli peale mõelda, aga oli see, et ma ei tunnud, et ma oleks nagu seotud emotsionaalselt nende inimestega. Ma olen selline tunne, ma lihtsalt käin seal ja kõigil on mingid sõpruskonnad, kõik teevad enda koolikaaslastega nagu nendel nädalavahetustel midagi ja ma lihtsalt, mul oli nagu kõik sõbrad mujalt. Kõik sõbrad. Ja nüüd ongi see aasta, ma olen nii palju rohkem ennast sinna kooli ellu nagu sisse viinud ja see sõpruskond ja kõik see on nagu siiani nii tore minu jaoks olnud. Ja selles mõttes positiivsed hetke kindlasti tuleb veel, aga need on praegu olnud väga toredad. Ja kui see õpilasfirma asi nüüd meil käima läheb, mida ma väga loodan, et läheb, oleme ausalt siin podcastiseks ole, siis ma usun, et see võib ka tulla üks kõige vingemaid asju üldse.
Ja noh, ei taha nüüd siin negatiivselt nagu seda segmenti lõpetada, aga ma arvangi, et, et see uurimistöö pinge, mis, mis mul alles ees ootab, ma kahtlustan, et see võib olla siin nii-öelda negatiivne osa, aga samas ma tean ennast valmistuda, nagu ennast valmistada ette, et nagu see pinge on ja ma pean õppima sellega toime tulema ja nagu enda muresid nii-öelda nagu mu isa räägib, et enda mured tuleb sahtlisse panna, kui sa ei saa see hetkel selle olukorraks midagi teha, sa lükkad selle sahti kinni ja mõtle selle peale. Et nagu see on see, et kui sul kõik mõtted hakkavad korraga tulema, üritan ennast nagu fokusseerida ja nagu asjad varem ära teha ja nii edasi. Ja noh, ütleme nii, et ega see retsimine ei olnud kõige toredam asi mul gümnaasiumi juures. Kas sa läksid juba nende Ma olen negatiivsed asjad juures nüüd, okay. Et see uut pinge ja nüüd, nüüd siis nagu retsimisest võin ruttu paar sõna öelda. Et me kus juures on hästi naljakas, sest me just käisime Viktoriaga see nädal teles rääkimas ka retsimisest, aga seal me väga ei laskunud nagu teda. Õhtu saates, kui keegi tahab järele vaadata. Mis päeval me käisime? Vaatan ruttu kalendrist üks sekund, et oleks lihtne, kui keegi vaadata. See oli 23. September. Ja seal me rääkisime rohkem nagu ülevaatlikumalt, aga meil oligi see, et ma arvan, et suur põhjus, miks ei olnud rets minu jaoks suur kogemus, mida ma ootasin, oli see, et meil ei tekinud jumalate ja rebaste vahel seda nagu sõprussuhet. Meil polnud see, et hakatakse kutsuma sind kuskile või et on nagu, nagu sõbralt. See oli see, et nagu mu jumal tuli, ta andis mulle kostüümi, see oli ülimalt ebamugav, mis ma saan aru, et see on osa retsist, aga minu jaoks sellel ei olnud mingit väärtust. Selle kogu selle nagu kõikide nende ebameeldivuste läbi elamine ei olnud mitte millegi nimel minu jaoks. See ei anna mulle midagi juurde. Et see oli nii-öelda tollel hetkel nagu suhteliselt raske ja nõme, aga tagasi vaadates, noh, see ei kestnud vaata nii kaua, see ei olnud midagi nii kohutavat. Aga noh, kui ma juba pidin siin midagi negatiivset välja tooma, siis rets ma ütleksin. Ma jätkan siis enda eredaimate mälestustega. No üks asi, mis ma juba mainisin, oli see koolivahetus, see oli kindlasti üks parim otsuseid gümnaasiumi jooksul. Siis, noh, tõesti vastand sinule, retsi nädal. Ja ma, mulle meeldisid mõlemad nii see, kui ma ise olin rebane ja kui mind retsiti, sest need olid eri koolides. Mind retsiti reaalis, seega seal on nagu omad traditsioonid ja siis mina sain olla jumal kaagis ja seal oli hoopis teistmoodi, seega see kogemus tõesti erinev, mõlemad olid mega toredad. Kui selles vahe märkus, mina usun, et kuna mina tahan meie, nagu me, kui me oleme jumalad, siis selle retsil täega kaasatud olla ja seal nagu korraldada, eks ole, siis ma usun, et sellest tuleb ka üks muu kõrg hetki, sellepärast ma olen seda nii kaua oodanud. Just vahe märkus. Ja. Et mulle väga meeldis retsi nädal. Siis ma arvan, et üks minulikumaid asju. Kooli jalka! Oh my god, ma ei mõelnud isegi, et sükku mõnus see, ära, et see eksisteerib. Ma arvan, et see oli mu kõige lemmikum asi üldse. Siis esiteks, mulle meeldib vestelda. Ma olin igakord nii uhke, kui ma sain kuugi spordivõistlustele. Ja ma olin igakord nii pettunud, kui ma ei saanud. Nagu ma olis, et ma oleks tahtnud olla kõigil võistlustel. Korvpall, võrkpall, mingi kerge jõusti, kus need jooksud, teate võistlused võtta jalkas. Ma nagu Uskumatu. Mingil aastal sain kuhuga, aga ma ei saanud ühelgi aastal nagu igale poole. See oli nagu vahelduva eduga. Nagu kooli jalkasse ma sain alati, sest et nagu jalka inimesi polnud nii palju ja ma käisin nii pikalt, et ma olin nagu hea selles, aga teistel aladel oligi see, et kuna ma ei... Mida ma näen? See on nii naljakas, sest ma olen käinud kuskil spordivõistlusel ühe korra elus ja ma sain pioneerivõistlustel ja ma olin varus! Nagu võrjata sellega, et ma olin ükski aasta igale poole. Nagu isegi kui mu keeka õpetaja, mida ei juhtus kunagi, aga kui ta isegi mõtleks mind kuskile saada, siis ma oleks mingi ei vabandus, sellel kuupäeval on mu mingi Ma jätsin kõik asja poolel mõningi, ma tulen. Uskumatu, kui erinevad saavad inimesed olla. Esiteks, mulle meeldib võistelda, ma armastan sporti ja ma ei tea, koolivõistlustele minna oli minu jaoks nii suur asi, sest kui sul läks hästi, siis kõik olid uhked, sul olevad õpetajad kiisid, sa said sinna koolilehele, et keegi loeks seda. Aga lihtsalt nagu, mulle nii meeldis, ma armastan võistlustele, nagu, oh, sport lihtsalt, nii suur südame kui sportile. Wow. Ja siis, ja kooli hakkas oligi reaali kümnendas, me võitsime, võitsime ikka, ma olin nagu suht know. Enamus aastatel ma sain finaali. Ma olen jäänud nagu teiseks ja kolmandaks ka, seega ma mõtlen, et oli ikka kümnes vist jah, see kui me võitsime. Sain kindlalt karika, mäletan seda instapilti, mis ma tegin. Wow. Nagu jah, see kui me võitsime, see oli parim ja siis viimane aasta nüüd kaagiga me saime, jäime kolmandaks, aga nagu finaali jõudsime ikka. Ja see oli lihtsalt nii võimas kohamas. Ja me jõudsime mingi üle 10 või 12 aasta, jõudsime korvpallis naistes ka finaali. Nagu neil polnud nii pikalt kooli ajalas seda oldi, me saime lõpuks finaali. Yes! Ma ei lihtsalt ei oska üldse aasa rääkida. See oli nii äge.
Ja siis ma ei oskagi rohkem nagu konkreetselt võib-olla oskan. ei, ma tahtsin öelda, et üleüldiselt kooliüritused mulle täiega meeldisid, kui olid nagu kui õpilased ise korraldasid. Meil... Võtta mõni näide näiteks. No näiteks kaagis 11. Meie iga lend pidi midagi korraldama ja meie klass pidi korraldama jõulupidu nii põhikoolile kui gümnaasiumile ja mõlemal jõulupeal olin mina õhtujuht. Seega mu esimene kogemus ja nagu ma sain suurele valol ja sul tuleb nagu terve gümnaasium või terve põhikool mõlemal õhtul olin, tuleb vaatama, eks see nagu sadu inimesi vaata ja reaalselt juhtida terve showd. Ma olen seda varem teinud uus kogemus nii äge. See oli väga nagu närvi rohkes, sul ei olnud kindlat teksti, mida rääkida, see pidi tulema nagu loovalt humoorikas kommenteerima igat esinemist, mis toimus, vaata, õpilased ise esinevad, sa pead kommenteerima, pole seda kordagi varem näinud. Aga see ei olnud nagu tekst ees või midagi? Ei, sa näed kohe laval koos teiste vaatajatega, mis esinemine oli, pead lavale minema kohe, mida ei kommenteerima selle kohta. Naljakalt nii öelda. Uskumata. See oli suht halb, ma väga ei tulnudki nalja, see on klassimete kenamus. Ma olin rohkem see ilus seal niisama. Okei. See blond. Aga see oli väga, väga äge ja üldiselt teised koolirits ka meil jõulupallid reaalis kaagis oli kevadpall ja siis oli mingisugune English morning, kus nagu õpilased tegid näidendi ja nagu meil on 9 o'clock tea selle nagu ja siis õpetajate päev me tegime ka etenduse, kus ma sain ka näidelda, et õpetajat järgi teha, mulle meeldis ükskõik kas vaadata või osaleda, igate pidi see oli nii lahe. Mul tuleb õpetajate päev, aga mul on kõik see nagu veel ees, ma reaalselt nii ootan. See oli üliäge. Kas võin vahepeal küsida, mis õpetajad sa, mis aine õpetajad sa õpetajate Ma tegin õppele juhatajat, aga ta on eesti keele õpetajaga. Okei, eesti keele õpetaja. No mina vist sinna ei sobiks. Ma võin selle järgi, kelle nagu kõige sarnase me oleme, selle järgi, kes etendus oli sisse kirjutatud. Aga õpetajate päeval ju need abiturendid asendavad ka. Ma näitlesin ja asendasin seda sama õpetajat. Okei, mina vist eesti keele õpetajaks väga ei sobiks. Ma isegi ei asendatud tundi. See oli see, et me nagu klassiaega rääksime, et okei, et valime mingi teema, millest me tahaks rääkida, mingi vaimne tervis, mingi kuidas koolis, mingi, ma ei tea, mingi siuke, see oli tegelikult suht fun, mingi motivatsiooni siuke. Aga siis mu klassi oli nagu, ei, mingi vitsi jamada sellega, teema YouTuberi koolitust mingi, ta või läheb. Ma olin lihtsalt enda lugu rääksin, saad slaidid. Eesti keele tundis. Ja nagu kõige esinemas. Ja siis sa võid oma tunnida ükskõik, mis teema sai pea rääkima eesti keelt otsas. Ja siis ma olin nagu, okei, väike self-promo. Väga huvitav. See kõige lihtsam, ütleme. Aga nüüd siis natuke kurvema poole peale tõsisem. Need halvad mälestused. Enamus asjad ma juba mainisin ära, et oligi see reaali, see kevad oli kõige stressi rohkem kogu see koolivahetus. Ma olin selles mõttes juba elevel, et uut kooli minna, sest et ma olin juba varasemalt ka vahetanud kooli. Mulle meeldib minna täiesti uude keskkonda, uus olukord visata ennast nagu võõras kohas vette. See annab mulle tähe adrenaliini, see hoiab mind elus nagu energilisena. Mul peab kohe muuta, mida kõige põnev olema. Seks selles mõttes ma olin elevil, aga mul oli nii kurb lahkuda reaalist, sest ma olin 4 aastat käinud ja ma olin nagu terve aeg juba unistanud või kujutanud enda tulevikus selle näite, et ma lõpetan reaali, just mul nagu ema on lõpetanud, onu on lõpetanud, siis ma nagu tundsin, et ma pean ka avatsen. Ja siis see oli nagu hästi raske oma sellest unistusest loobuda. Aga üks võibolla kõige lambisem halb mälestus oli eesti keele eksami tulemuse nägemine, nüüd punktide nägemine. Ma näeta, mis sa said. Ma ei tea, kas ma ütlema hakkan. Nagu see on, et ta polnud nii halb. Ta oli okay. Nagu see on ikkagi üle 50 punkti. Aga ma olin lihtsalt endas pettunud, sest mu proovi eksamid olid väga stabiilsed olnud. Ja see, ta oli natuke ikkagi alla mu ootuse. Ma olin nagu pannud endale mingi piiri vaata, et millest ma tahan kindlalt nagu üle saada. Ja sellest ei nagu 2 punkti alla selle piiri. Ja siis mingi... Ma olin selles mõttes pettunud, ma ise tundsin, et läks hästi, aga pärast kui ma vaatasin, seal näeb vaata kirjandi ja seda lugemisülesannet eraldi, ma arvasin, et asja oli kirjandis. Kirjand oli üli hea, ma arvan, kõige parem kirja, mis mul oli teinud, punkti oli nii hea. Lugemisülesannet läks täitsa lappe. Seal nad võtsid nii palju mul alla, ma ei tea, mis seal juhtus. Mul on kahjuks need eksamid ka veel alles ees. Aga õnneks Inka ja Maita läksid hästi, Maitas ma olin ka mingi, ikka tegin tugevalt ära. No jah, väga huvitav on sul veel mõni punkt seal. Ei ole, nüüd võibki liikuda selle järgmise teemani, mis me panime, et kuidas siis teha karjääri kooli kõrval. Ma arvan, et isegi mitte nagu otseselt ainult, et kuidas teha, vaid meie nagu võibolla enda kogemus või nagu ülevaade ka sellepärast, et tegelikult ikkagi, jälle siin murrame neid eelarvamusi, et tegelikult sisu loome, minu mõelest eriti sinu puhul, nagu sul on veel see rohkem see produtseeritud asi, seda võib lugeda. Täiesti poole kohaga tööks, kus sa seda kooli kõrvalt teed. Ja reeglina on see, et... Minu arust sa saad kohe seda lugeda tööks, kui sulle makstakse sellest, kui sa saad raha, hakkad sponsortiile saama või sa teed mingi erinevaid koostööd, mis iganes. See juba on, töö ongi ju see, et sa teed midagi, saad raha.
Ja täpselt. Ja noh, muidugi ma ise mõtleksin, kas mina saan otseselt, noh, sina mõtled, et jah, aga ma ei tea, minul on veidike kahtlus seda veel niimoodi täiskohaga karjäärina nagu defineerida, sest mul on tunne, et minu põhifokus on ikkagi mu koolil. Ja okei, seal võib olla 8. Klassis, ma olin ma arvan, sa ei nimeta seda karjääriks, sest sa hetkel ei plaani seda edasi teha, aga tegelikult see juba on karjäär. Mis sa võid ju vahetada tegelikult suunda, sa võid, ma ei tea, mingi pankuriks hakata, mis iganes. See on ikka osa, su karjäärist, mis siis, et sa oled suunda vahetanud. Selle koha pealt küll. Ja nagu, kadus mõtel lõng ära. Et ma ütleme, jah, et ühesõnaga ma ei defineeriks seda veel karjäärina ja nagu sa mainisid, siis nagu ma ikkagi steenin selle pealt, aga Mart põhiline on see, et ma suudaks teenida rohkem, ma suudaks seda teha stabiilsemaks. Aga kuna mul on veel nagu 2 aastat gümnaasiumi jäänud ja ma tean, et see on, mul on siiski nagu plaan gümnaasiumi heate tulemustega lõpetada, siis see on lihtsalt veidike keeruline. Ma üritan hoida neid mõlemad tasakaalus, mis võib olla äärmiselt keeruline minule. No sõnastamegi siis nii, et kuidas siis tegeleda võib-olla aktiivselt oma hobide või kui sul on need mingid kõrval tegevused. Ma pigem mõtsin seda, et noh, kui sul ongi näiteks mingisugune hobi, nagu minul oledki lihtsalt videod. See võib olla kas või sport. Jaa, ma tõigi näiteks, ma ei tea, fotograafia või graafine disain. Mul on tunne, et tänapäeval on... Ma mõtsin rohkem nagu õmblemine päris viiet tegemine. Ma mõtsin nagu arvut, nagu graafine disain. Aga mul ongi tunne, et paljud käivad juba nii kui nii meie vanuselt suvel tööl, eks ole. Osad teevad isegi nädala vahetust, ütle või pärast kooli. Jaa, aga see võib lihtsalt päris keeruline olla, kui sa kõik oletan, et sa käid kuskil teenindajaks. Siin see, et reegli on, neil on siit vaja kõige rohkem nendel aegadel, kui sa oled koolis. Ja ma tean sõbrannasid, kes käivad kooli kõrvalt, on käinud nagu poole kohaga tööl. Minu arust on kõige populaarsem 12, sest siis sul on nagu tunde vähem, aga meil käsid väga paljud. Jaa, aga ma tean, et nagu mul sõbranna käis 10 ja oli päevi, kus ta nuttis koolis, sest ta oli nii üle väsinud sellest ja see nagu niidab jalust lihtsalt. Aga mis ma mõtlesin võib-olla välja tuua, oli see, et tegelikult kui sul on mingi hobi, nagu näiteks sul meeldib pildistada või sulle meeldib kas siis tavaline disain või graafiline disain, siis võib-olla suund, kuhu minna, et kuidas sa saaksid selle pealt raha teenida. Et oletame, ongi sulle meeldib pildistada, et võib-olla võtta see endale fookuseks, et sa arendad ennast selles vallas, vaatad mingid palju tutoriale, võtad võib-olla mõne kursuse, noh, koolis valikene, et sa võib-olla ka selle teemalisi võtta ja siis hakkad vaikselt inimeste pärast katsetama meigiga võib-olla näiteks sama lugu, et proovi, noh, öeldakse, et ideaal on see, kui hobi on su töö. Ja tegelikult sa saad seda nagu väiksemal skaalal juba nagu gümnaasiumist hakata mõtlema. Ma ütleski, et number 1 on see, et vaata YouTube'i õpetusi, sest seal sa leiad tasuta. Järgmine variant on juba see, et sa võtadki mingi masterklassi või tasulise kursuse. Kõigil see muidugi ei ole võimalik, see ka kas või niisama internetist googeldes kindlasti sa leiad oma valdkonnas asju, et kuidas seda paremini teha ja nii edasi. Ja siis, kui sa juba tunned, et sa oled piisavalt hea, et sa võiksid hakata sellest raha küsima, siis ma arvan, et kõige lihtsam, kuidas nii klient, no okay, nii oleneb valdkonnast, aga noh, ma tunnegi kohe fotograafia või no meik ja kõik see ongi see, et sa teed endale selle nii-öelda töö kasutaja nagu Instagrami, kus sa postitadki enda varasemaid töid, et inimesed näevad, mis su stiil on, mis sorti asju sa teed ja nii. Ja siis neil on seal kõige mugavam sinu ühendust võttes, see on noorte asjas eriti. Tänapäeval nii populaarne platform ja väga paljudel on see nagu töö kasutajad. Seega, kui see vähegi sobib sinu valdkonnaga, siis ma arvan, see oleks nagu ülihea võimalus ja samamoodi sa pead seda rääga nagu promoma ja noh, päriselus ka kõigele tuttavatele inimestele rääkima. Ei ole nagu julge selle osas, et Ma just asju, et kui kuskil vestluses tuleb see teemaks või keegi otsib sinu lahtsalt inimest, siis ära karda öelda, et oh, ma tegelen sellega, ma võin tulla, ma võin proovida, ma võin teha. Ma just asin sinna jõuda, et meil oli siin eile just esimene ettevõtlustunni õpilasfirma tund ja ma olen sellest saadik väga sellel ettevõtlikuse lainel ja ma julgustan kõiki nagu, see ei ole see, et see nüüd järsku tuleb, et sa oskad pillistada ja nüüd homne päev inimesed on suur konkurents, kes sinuga pillistama saab, et sa pead ise täiega vaeva nägema. Ma tahtsin sellel teemal tuua sisse oma eksi. Oh. Ei, see oli no, et ta tegeles fotograafiaga ja tal oli see samamoodi lihtsalt hobi, aga mina nägin kohe, et võimalust, et sa võiksid selle ju hakata juba raha teenima kooli kõrvalt, et sulle nii meelib seda teha, sa oled mega hea selles, et võtta nagu julgus kokku ja küsi raha. Ja siis ma pushusingi teda nii palju, et ta tegigi endale selle Instagrami, aitasin talle selle ülesaidite värki ja aktiivselt nagu tegeles sellega ja reaalselt nagu ta sai
saigi kliente, kes olid nõus sellega, noh, sõpradelt tal oli ikkagi veits ebamugav küsida, aga pigem olid kui võõrad inimesed hakkas kirjutama, siis ta küsis neil ja ta reaalselt sai kliendid ja see asi nagu päriselt toimib. Yeah. See ka lihtsalt nagu võtan kokku ja tee ära. Yeah, ma olen siin, siin samas julgustamas. Ja ma mõtlen võib-olla ka teise nurgalt, mis on teine probleem, mis paljudel on, on see, et aga kui mul ei ole hobi, kui mul ei ole mingit seda suunda kohe, noh, meil on see õnneks, et minul vähemalt tekis juba mingi 7. Klassis see huvi ja see hobi ja mul oli kuskilt pealt alustada, aga paljudel on see, aga mul ei ole isegi huvi, et neil ei ole seda tõmmet kuskil valdkonnas, aga nagu minu mõelest ongi näiteks ettevõtlus, mis on panin siia märksõna õpilasfirma, on ka, et võib-olla siis see ettevõtluse valdkond üldiselt, see firma tegemine, mingi toote tegemine, teenuse pakku, midagi sellist, just selle planeerimine ja selle valmistegemine võib-olla on hea, ma ei taha öelda neutraalne, aga siuke hea aluspind, kus alustada, et näiteks ma teiega julgustan, noh, pole seda veel ise siin lõpuni teinud, aga kui on võimalus, siis õpilasfirma on minu mõelest hea nagu koht, kus alustada, sest võib-olla siis sul tekib see huvi või nagu mitte isegi ainult õppilasfirma, vaid üldiselt kaasanast projektidesse minu mõelest. Et nagu koolis ka meil on tihti ongi, meil on koolisteks mingi RAM-TV või on mingi ürituse korraldamine, et tänapäeval sai, noh, see ei pea olema hull loov, kuidagi kui mina mõtlen selle huvi peale, mul tulebki pähe alati mingi pildistamine, laulmine, tantsimine, mingi selline asi, see võib olla mingi, noh, ka selline rohkem, mitte nii spetsiifiline töö võib-olla ja siis äkki sealt sul tekib mingid connectioni tutvuseid. Ja ma mõtlen, et huvi leidmisel on kõige olulisem see, et sa katsetad üli palju erinevaid asju, sest nagu kust mujalt sa leiad, kui sa kodus istud, sa ei saa niimoodi. Ma mõtlen, et mulle tõenäoliselt meeldib maalimine, kui sa ei ole seda kunagi proovinud. Nagu, sa pead reaalselt minema nendesse huviringidesse, on täiega palju üritusi. Tavaliselt koolis proovatakse ka, et ta mine sinna, mis iganes, kas koolis iseled või üldse Tallinnas ja pakutakse mingit programme, asju ongi see, et suhtle, mine käi seni kaua, kuni sa leiad selle asja, mis siin tõmbab ja siis nagu fokuseeri ja sa pead sinna aega panustama selles, et ma leidsin ja nüüd nagu, mis nüüd edasi, ongi see, et sa pead pingutama piisavalt kaua, kuni sa saad selleks heaks ja siis öeldakse, et sa oled nii-öelda see ekspert või professionaal, kui sa oled ühe asjaga tegelenud vähemalt 10 000 tundi. Mm-hmm. Ehk nagu lihtsalt siis küta nagu täiega, kui sa oled selle huvi leidnud. Ja ma mõtlen selle nagu just kui sinna huvi leidmise juurde tagasi tulest, ma tean, et see on nagu rohkem mida on vähem inimesi kindlasti, kellel ei ole seda kindlat suunda ja ma arvan, et kui sa pidevalt nagu väga pingsalt mõtled selle peal, okei, aga mis see mu suund on? Meeldib mulle maalida, tantsida lauda. Ma olen, et sa peaks üle mõtlema. Sa ei peaks üle mõtlema ja alustadagi sellistest nagu neutraalsematest asjad. Seda tänapäeva öeldakse ka, et ettevõtja on ju. See ei ole see nagu konkreetne asja, et mul on ettevõtte, ma juhin seda. Ettevõtlikus on just kui eluvis, et sa kaasnast projektisse, sa mõtled, et su tulevad mingid ideed ja nii edasi, et sa pead ise ennast nagu tegelikult inspireerima. See inspiratsioon ei tule niimoodi lambist. Ma ei tea, googelda, näiteks ma googeldasin siin just üks päev õpilasfirma ideid otsides, et head tööd, mida teha nagu gümnaasiumis, mingi ametid värki särki. Et no sa pead ise enda jaoks alguses mõtestama, kas su eesmärk on teenida raha või su eesmärk on leida mingisugune hobi, kus siis nagu edasi arendada seda. Ja tegelikult on kättevõtmise asi. Jah. Ma arvan, et siit edasi liikumast meil on tegelikult üks episood, kus me räägime oma teeleidmisest nagu mega põhjalikult. Seega kui te tunnete, et ikka veel olete veid segaduses, siis kuulake seda varasemalt. Jep. Ma toon siis välja ka paar punkti, mille peale mina mõtlesin. Karjäär, siis kooli kõrvalt või noh, oma hobide, mis iganes asjadega tegelemine. Ja kõige suurem märksõna, mis võib-olla ei ole see, mida te nagu kuulda tahate, aga ma panin enesohverdus ja see on tegelikult väga suur märksõna, et sa võib-olla eeldad, et oh, nii äge, ta käib mingi gümnaasiumis, ta võib õpilasfirmat, mingi uurimistööd ja siis tal on veel mingi YouTube, sotsiaalmeedia, mingi nii lahe ja see kõik tundub hästi ilus ja siuke võimas, ma ei tea, mis iganes, aga tegelikult see tähendas seda, et ma pidin ohverdama väga palju asju, palju pereaega, palju sõpradega veetmisaega, mingid sünnipäevad, üritused, mis iganes, lihtsalt sest, et mina olin nagu fokuseeritud oma eesmärkidele, muidu sa lihtsalt kõike ei jõua, midagi peab nagu kuugi ära langema, ei see ongi see kriitiline koht, et mida sa valid, kas sa valid, et sa lähed reed õhtul peole või sa lähed ikkagi kell 10 magama ja hommikul hakkad valges ja tegeled kohe oma asjaga. Ma ütlen see vahepeale seda ka, et noh, et sina räägid seda, ma isiklikult tunnen sind ja sina oled hästi selline fokuseeritud workaholic inimene, aga näiteks minul on see, et ma väärtustan nagu see on okei, kui sa väärtustad sõpradega veetmisaega ka sama palju, sinu jaoks on see ka oluline, kuidas sa siis valid, aga ma arvan,
et siit, mis tuleksid võtta, on see, et asjad ei juhtu iseenesest. See õpilasfirma ei saa sul ise valmis, sa ei leia endale mingit huvi, raha ei hakka tulema iseenesest. Sa pead sinna enda aega ja auru panema ja kui sa arvad, et sa oled pand piisavalt, sa pead veel panema. Ja. See ongi see, et ma ei ütle, et ma nagu nüüd täiesti lõikasin oma elust pere ja sõbrad välja ilmselgelt. Ma sain enda kokku võibolla lihtsalt harvemini ja kindlasti see, et ma pidin seda palju rohkem ette planeerima ja võibolla oli rohkem ka nagu ajaline piirang, et varem see, et saame kokku, mul on terve päev, nüüd ma ütlen, et mul on ainult näiteks 2 tundi sinu jaoks, aga nagu ikkagi nii suur prioriteet, et ma leian nende jaoks aega, aga see nõuabki see, et sa suudad asjad ära jaotada, ja aja jaotamine selles mõttes on hästi oluline, siis järjekordne karm teda. Vabandan, et ma nii masenda olen, aga koolitöö kannatab. Seda oli eriti tunda reaalisel kevadel ja isegi nagu mu vanemad ja sugulased tegid kogu aeg nalli ja ütlesid, et kool on minu jaoks hobi. Ja hobid on rohkem nagu nii-öelda see põhitöö, sest ma seda tegesin sellega nii palju rohkem. Ja see ongi halb, see on raske, aga nagu... See on nii-öelda tõde või see oli vähemalt kuidas minul oli. Ma ei jõudnud kõike perfektselt teha. Ma just asjad, et see oleneb ka, et mul on tunne, et selle hetkel sa olid tegelikult enda sotsiaalmeedia karjääris juba päris kaugele. Sa olid väga pühendunud sellele. Ja see oli see, mis pakkus mulle kõige rohkem huvi. Ja aga ma olen enda kogemust, kui ma räägin nagu teistest tuttavadest, keda ma tean, kes juba töötavad, kes on leidnud enda jaoks juba selle mingi suuna, siis reeglina see juhtubki nii. Ja noh, me ei ütle, et nüüd... lõpetaga ma koolitööle keskendumine. Ma lihtsalt räägin, et see on... Ma sain kõik oma asjad tehtud ja siis ja, võibolla see kõige suurem õppetund sellest kohast ongi see, et kui sa tunned, et midagi ei tööta, siis sa pead midagi muutma. Ja. Sa ei saa niimoodi edasi minna, sellepärast ma tunnen, et see oli nii õige, et ma vahetasin, sest pärast mul oli kõik nii-öelda tasakaalus. Ma sain oma kooli asjadega rahulikumalt hakkama, ma ei pidanud nii palju stressama, ma ei pidanud pärast tunde lisaks õppima ja ma sain ka enda sotsiaalmeedia asju teha. Et kõik oli, ja, tasakaalus. Ja siis üks selline printsiip, mida ma üritasin jälgida iga asja puhul, see iga aine puhul nii-öelda see ei töötanud, aga on see, et miinimum pingutusega maksimum tulemus. Et ongi see, et ma ei... Okei, see võibolla nagu eit halb nõu, aga noh... See ei ole tegelikult, see on reaalne nõu. Ei, see ma pole jõudnud. Okei, ma mõtlesin, et sa räägid oma printsiibist. Ei, no ma hakkan, mis ta tähetama. Oi. Ma see tähendas seda, et alati sa ei tee kõik asju ise. Oi. Ei, aga nagu selles mõttes... Oleme realistlikud. Jaa, see ongi nii, et mingit asjad sa pead spikerdama, sa pead... Sa ütlesid selle S-sõna. See tundub nagu viimane asja, mida sa kuskil ütleksid, aga see on samas, see on realistlik. Mitte selles mõttes, et sa pead, aga nagu mina tundsin, et mul on vaja see aita, sest ma nägin, et mingid asjad on täiesti mõtetud. Mul ei ole aega, et seda pähe niimoodi tuupida. See nagu ei anna mul hetkel midagi nii palju juurde, et ma lihtsalt teen selle spikri, säästan endale pigem, võtan une prioriteediks, saan oma asjad korralikult tehtud ja nagu see töötas ja mingite asjadega on see, või noh, ma olen koolis see, kes täiega mulle teisi inimese ära kasutab. Ma saan kõige üli hästi sõbraks. Ma just tassin öelda, et see diilivärk on räigelt oluline. Jaa. Et sa saad inimestega nagu Koostöö. Läbi, et nad on nõus jagama sulle oma kodutöid. Samas on see, et ma olen nagu lahke ja mingid ained, kus ma tunnen, et ma olen tugev või mul on eelis, ma kohe avatult jagan juba selleks ette, et ma saaks kunagi vastu küsida. Seega nagu see on nii olnud, saad inimestega läbi, sa mõtled sellistele asjadele ja nagu teised tägelt täiega aitavad. Oli üli palju töölehti, mis pidi ära tegema. Just on nagu sõbrana lugu, ma ei tea vastust mingit saada mulle, siis lihtsalt kopin kõik sama maha. Vahetunnis kiirelt nagu, sest ma tegin näiteks eile õhtul video, et mul ei olnud aega. Nagu... Ma just asjad, et võtmesõna on tegelikult koostöö. See on mul pandud hilisemaks, aga sa läheb praegu selle meie segmendiga nii hästi kokku, et tegelikult kuidas säästa aega nii-öelda selle koolitöö pealt ongi koostöö. Täiega. Ja teiseks, kui sa jõu... Või see, et sa teed nagu teise inimesega koos pärast tund, sest et sa see, mõtled tema... See on nii imelik, sest mina olen harjunud reaalselt mingi 4. Klassis saadik. Ma olen teinud nagu Paulaga kõike koos. See on nii loomulik ja meie jaoks see nagu parter tehing, see, et saana mulle see, ma annan sulle see, et ma olen selles ajanest tugevam, õpin seda rohkem, aitan siit seal. See on, minu jaoks on see nii loomulik, aga siis ma hakkasin mõtlema, et kõigi jaoks tegelikult ei ole. Plus teine asja on minu mõelest see, et kui sul on mingid tugevamad ained ja ained, mida sa tead võibolla minu puhul näiteks, et mida ma tean, et tulevad kasuks, neid õpi rohkem. Aga siis on näiteks mingi aine nagu muusika. Ma lihtsalt vabandustaga ma oskan ette öelda, et mina ei hakka kunagi elus muusika vallas tegutsema. Ja siis ongi see, et siis ei ole olnud, et selleks kontrolltööks võibolla sisuliselt kõik selle pähe õppid ja nii. Siis proovi leida mingi skeem teegelega koostööd, nagu mingit mul oli täpselt samamoodi, nagu ained, mis mul tulid kergelt, ma sain nagu viisivalt hästi tehtud, kas mul ei olnud vajastu kodutu ja ma sain nagu improviseerida või kui mul oli nagu huvi selle vastu, siis ma tahtsin seda kodutu, et teha, see valdkond pakkus mulle või need, mis olid mingid lambistud, mind üldse ei puuduta teist abin ja need, mis olid minu jaoks rasked,
või pigem probleemsemad, seal oligi see, et ma otsisin kas pinginaabriks selle inimese, kes on mega hea selles või lihtsalt palusin tal mingid asju õpetada, aga Maitas mulle vedaski nii väga pinginaabriga, sest ta oli üli hea selles ja Maitas nagu plus ta oli üli hea õpetaja. Ta nagu oskas anda oma teadmised asjad, oskas neid asju seletada nii, et ma aru saaks ja ta oli nii kannatlik. Ta ei läinud põhimõtteliselt ja kunagi närvi selle peale, et ma küsin mingi 200 korda seda sama küsimust. See peaksid mind kannastama, et ma tema kõrval istuda sain nagu. Aga sisuliselt kunagi raskus olnud, aga probleem on selles, et kõik küsivad mu käest abi ja ma olen kõige mitte kannatlikum seleta. Minu jaoks on see, et kui ma olen seda kolm korda seletanud juba, siis ma olen mingi asjad sinus, et sa aru ei saa. Ma tean, et see pole tõsi ja sellepärast ma ütlengi neile vahest, kui ma saan aru, et mu see piir on lähedal, ma ütlen, palun minu otsi keegi, kes tõesti oskab seletada või ma tulen suga kaasa õpetaja juurde. Mingist hetkest mul on see, et kui ma ei oska enam teistmoodi seletada ja mingid asjad näiteks me nüüd mingi laskumise matemaatikasse, mingid asjad tulevad mulle nii, et ma lihtsalt saan aru ja ma ei oska sulle seletada. Yeah. Mul nagu oligi see, et klassid, et oskus mulle kõike seletada ja ma olen see, mina lihtsalt mõtlesin Matjas nii teistmoodi, nagu mulle võitsa loomekas ja mul olid mingid oma seosud, ma tegin nagu ise mõtlesin seosid asju välja, mis pole loogiliselt, et tohiks kasutada sellest asjust, ma mõtsin nagu umbes mingi tulnuka, ma ei tea mida, nagu üks, et tulnuka seosid. See oli nagu lambi, ma ei oskas seletada, ja, aga lihtsalt ma mõtsin ise nagu põhjendused asjadele välja, aga see pole nagu õige ja siis oligi see, et ta viitsis sellega tegeleda ja tegi mulle asjad nii selgeks, et nagu ma lõpuks ma teeksin tuleb mui mega hea, nagu üle 90 punkti, seega nagu mul läks üli hästi, see ongi see, et need aineks oled nõrgad, sul on vaja seda inimest, sul on vaja tuge inimest, sa pead nagu, ma teadsin, et ma olen nõrg, ma aksepteerisin, et see on minu nõrg koht, aga nagu ma võtsin ennast ette ja ma nägin selles kohas vaeva. Jah, või skeemid. No lihtsalt see oli koht, kus ma päriselt tahtsin aru saada, no, see annab elus nii palju, nagu see loogine mõtlemine kõik. Ja ma mõtsingi pigem mingi muusik, et minu puhul võib teha sõikest vaata. Ja võibolla ka, mis selle segmenti sinna hästi kokku võtaks, Viktoria mainis enne siin tasakaalu ja minu poolt nagu üks nipp, mis minu mõelest on täpselt selline, et seda on korratud palju, aga see reaalselt on vajalik, on vana hea aja planeerimine. Ma mõistan, et see on asi, mis osadele ei lähe peale ja osadele on nii loomulik, nagu lihtsalt tehagi kõike jooksu pealt ja ma mõistan, mul on perioodid, kus ma seda teen. Ja alati sellele järgne periood, kus mul on nagu, kõik on nagu ajakavas ja siis ma nagu saangi planeerida aega koolile, saan planeerida aega hobile ja siis mul ei teki neid erroreid, sest alati tekib jooksvad erroreid, alati tuleb eriti, kui sul tekibki mingi hobi või töö või midagi sellist, sul alati tekib mingeid jooksvaid asju ja et sa suudaksid nendega toime tulla, on aja planeerimine minu mõist nii oluline. Ma nagu tuletaksin seda endale meelda. Ja ma ei ole kunagi olnud see inimene, teen pühapäeval kõik ära. Okei, võibolla mingi 7. Klassis on ju. Aga nagu, see peaks see, nagu tervislik balanss olema, et natuke jooksvalt vaatamist, aga samas, et sul on see põhijal, see aitab vähemalt nii palju, kui sul on see tunne, et sul kõik kuhjub. Mina ütleks tasakaalu koha pealt seda, et minul püsibki kõik tasakaalus sellega, et igal perioodil on nagu mingi asi fookuses, et mul ei ole kunagi kõik tasakaalus nagu igapäevaselt. See ongi nii, et ühel perioodil ma keskendun võib-olla rohkem perele, teisel sõpradele, kolmandal karjäärile, neljandal suhtele, mis iganes, et see kõigub, aga nagu aasta lõpuks on see tasakaalus, sest kõik asjad on saab piisavalt fookust. Ma olen nii šokis, sest sa, nagu, sa sõnasid mõtte, mida ma ei teanud, et mul on. Aga ma nii nõustun, sest see, nagu, sul ei ole kunagi üritades leida seda perfektset tasakaalu, see on võimatus, sa ei saa kunagi olla, sa ei saa just samal ajal teha tööd, olla fokusseeritud karjäärile koolile ja käia sõpradega kogu aeg väljas. See käib hooti juba sellepärast, kats sul endal tekib vaata huvi, mingi hetk sa oled hullult motiveeritud karjäärus, mingi osas saad nagu, ma ei viitsi üldse olla kooliga tegelema, ma ainult sõpradega hängida, see ongi, see on täiesti loomulik. Ja tegelikult ongi ju tipp, et mine sellega nagu mõistlikkuse piires kaasa, kui sul ongi tunne, et minule produktiivsuse lained tulevad niimoodi ja siis ma keskendugi ja siis ma olengi mingi teada, sorry, ma ei saa, panen lihtsalt mingi monteerin või kirjutan mingid kooli asju värki särke ja siis kasuta enda see tuju ära ja siis, kui sul ongi hiljem see, et oodaks õpetada välja minna värki särke, et mine siis. Siis on okei. Wow, ma olen nii õnnelik selle sõnastusele praegu, see nagu aitas mind mentaalselt kuskile. Väga hea. Ja äkki me siis siin kokku võtaks, võtsimegi üleüldiselt nii-öelda gümnaasiumi. Eelviimane nüüd. Eelviimane osa. Punkt. Noh, viimane on suhteliselt lõike, aga me võtsime nüüd nagu kokku sellised nagu soovitused või õppetunnid. Pigem õppetunnid, ma arvan. Mida me siis nagu minul nii põhikooli kui siia maani see poolteist aastat gümnaasiumit või noh, aasta ja paar kuud, mis ma siin käinud olen, et mis on need suurimad õppetunnid, mida me nagu saanud oleme. Ja esimene on mul juba sõike, mida ma natuke siin enne mainisin, aga mis mida on eriti see aasta, eriti gümnaasiumis aidanud, on see, et
nagu võta gümnaasiumist kõik, mis võtta annab ja väärtusta neid positiivsed hetki. Sul ongi võibolla väga lamp näide, aga minu jaoks näiteks kooliks riidesse panemine on mingitel perioodil nii fun. Meil on koolivarm, nagu see, see toiks üldse kokku minna, mida ma ütlen, aga ongi näiteks täna, ma käisin pintsakuga koolis, mul oli nii palju parem. Mõtlen, et sul on koolivarm üle nii must, kuidas pintsak sobis? Mul oli must pintsak ja ongi, et saab pendida siin, siia sinna. No. Ja mingid sellised väikesed asjad, mis sinu jaoks võibolla teevad koolipäeva toredaks, siis keskendun endale. Eks asi, mille peale ma kunagi ei mõelnud, on, et mul on üks täiega naljakas klasside. Nagu, ma istun tõga vene keeles, üli, nagu nii lampakat on nii naljakas. Ja siis ma alati võtsin teda, ma ei tea, mitu aastat ma taga juba vene keeles istun. Ja ma alati võtsin teda nagu kuidagi iseenesed mõistetavad. Siis ma hakkasin ükspäev mõtlema, et Maria, 12. Klass saab läbi, sa ei saa istuda, meil lõpeb 11. Vene keel ära. Sa siis istuda temaga enam, seal nagu võtta mingid väiksed asju, et ära mõtle, oh, vene keel hakkab, mõtle, ah, oh, ma istun temaga seal. Mingid sellised väikesed asjad ja sunni ennast endale keskenduma, see päriselt aitab. Minu jaoks ongi samamoodi mingi sõpruskond ja mingid projektid, milles ma kaasatud olen. Et, ja üldiselt see koolitegevustega võimalusel ühinemine, vähemalt minu jaoks muudab seda asja kuidagi nagu, et sul on mingi eesmärk, et sa käid seal selle mõttega, kui võibolla õppimine natuke ülemiskab nii. Ning võibolla nipp nendele siis, see nüüd kindlasti ei käi kõigile, aga võibolla on keegi samasugune nagu mina, et igas aines tunned, et pead pingutama ja kui ei saa maksimum tulemus, siis paneb sind kuidagi halvemini tundma. Ja seda ma ütlesin juba ennem ka, et sa ei saa igas aines hea olla ja võtan lihtsalt siin kokku, et vali ained, milles sa oled tugev, nagu sa kütsid nõrgemates, küsi abi, aga aksepteeri seda, see on täiesti okei. Okay. Ma lihtsalt tasin selle ülekorrat, sest minu meelest on see nagu nii oluline mõte, millele nagu toetuda. Ja siis need, kes võibolla ongi nagu problemaatiline see kursusest läbi saamine ja see ei leia mingid inimesed, kes on head selles küsi abi ja lihtsalt pea meeles, et keegi teine ei aita siit gümnaasiumist läbi. See võibolla tuleb nüüd väga karmi tõene see lõppu, aga see pole see, et nüüd järsku on 12. Kevad järsku sa oled seal aktusel, kui sa ikka failid tunde ja sa ei saa läbi, siis sa pead midagi ette võtma. Nagu sa kui ütlesid, citeerin siin sind, on ju, et kui midagi, mis ütlesid, kui midagi on valesti, siis tuleb midagi muuta. Et kui midagi ei tööta, siis tuleb seda muuta. Vau. Jah, need olid minu soovitused hetkel õppetunnid. Ma panin klasside kaupa, et see 10. Klassi õpilastele või noh, see soovitus tegelikult sama, mis juba mainisid, et osale nii palju sastades kui võimalik, on mingid kooliüritused, siis aita neid korraldada osale kas või näitlejana, kui sul on mingid, ma ei tea, laadad asjad, siis küpseta see kook, mis seal vajan või mis iganes teil koolis on. Ma soovitan sellest osa võtta, sest et sa saad suhelda ka rohkem teiste inimestega väljaspool enda klassi, kas lennust või üleüldse gümnaasiumist, põhikoolist, mis iganes. Need kontaktid annavad nii palju juurde, sa saad seda vaheldust ja sa saad mingid uusi oskusi asju arendada või tore mälestus ja sul saab nalja, see lihtsalt on lõbus. Ma ütlen vahepeal, et see kontaktid asi, see kõlas vähemalt mulle alati siuks asja, et noh, kontaktid ja kontaktid. Aga siis järsku, kõik on mingil alal ekspert, järsku tema, oh joo, tema, sellest on pärast kooli ka kasu. Sellest on kasu reaalselt. Ja mitte see, et sa siia tead võid nagu lisada reaalselt ka kuskil Facebookis või noh, kui sa kasutad LinkedIni, siis LinkedInis. Okei, no Facebookis siis võib-olla põhiliselt lisatakse, aga nagu lisada ka kuskil, et sul on ta kontakt või paneda telefoni number, mis iganes sul on midagi selle inimese kohta olemas. Siis 11. Klassi soovitus on, et UT on lebo. Ära mõtle üle. Nagu see oligi see, et kõik alguses rääksid, kes olid uute läbi, nii taht tegelikult pole üldse nii hull. Ma olen seal mingi... Lõpetajad teevad nii palju hullemaks, sa lõpetad, vaata nad kardavad, et on pärast jäävad viimasele. Ja siis ongi see, et mina olin alguses nii segasus, mitte midagi aru, ei saa, mida ma seal tegema pean. Mis teema, mis asja nagu... See tundus nii. Kui see eestikas on overwhelming? Nagu... Seda oli kõik hästi palju. Jah, väga palju. Aga siis nagu lõpuks maksin nagu tagant järele vaadates, ma arvan, ma tegin selle mingi kahe nädalavahetusega ära. Tegelikult oli see, et sa võtad kokku, sa ühel nädalavahetusel keskendud, teed oma selle mingi teoria, saake võib-olla kahe nädalavahetusel. See järgmine nädalavahetus teed oma mingid küsimused, noh, oleneb kes mis teemad, kas tal on praktiline või mitte, ja siis mingi ühel nädalavahetusel analüüsid. Et see ongi see, et kui sa üle mõtled, siis sul võib-olla valgub see väga laiali, sest jätad hästi viimasele minutile, siis sa paned seal 12 tundi järjest. Kui sinust ära jaotad, võtad nüüd kokku, et korralikult nagu mingi ühe päeva üliproduktiivselt, sa saad päris nagu kiirelt tehtud selle. Et tegelikult ei ole üldse nagu nii hull, kui arvatakse. Ja see on ka see, et nagu mida... Okei, samas... Ma ei teagi, kuidas seda sõnastada. Aga nagu
kui sa mingi asja jaoks nagu jätad hästi kaua aega, no siis sa nagu lased lebomalt, aga kui sa planeerid. Ei, see läheb veits nüüd nagu risti vastupidi, aga okay. See, kui sa üli kaua aega jätad ja sa nagu kogu aeg teed, siis lõppkokkuvõttes sa teed seda kauem kui see, et sa oleks selle nii-öelda lõppu jätnud ja lõpus kiirelt ära teinud. Aga võid ka alguses kiirelt ära teha. Ja sellele ma tahangi jõuda, et tegelikult sa võid nagu kiirelt ka alguses ära teha, sul on stressivaba. See on nagu nii keeruline asi, mida sõnastada. Ongi, et ma ei soovita jätta viimase minutil, siis on see, et sa võib-olla jõu oma asju tehtud, sa ei saa maksimaalselt, aga nagu kui sa hakkad vara pihta, ära nagu lihtsalt kogu aeg ka tee, ära nagu panusta kogu oma vaba aega sellele, sest see ei vääri tegelikult nii palju aega. See ongi see, et kui sa võtad end kokku, sa saad kiirelt ära teha, võta end lihtsalt nagu alguses kokku ja tee see alguses kiirelt ära. Ja. See võib-olla kõige nagu kokku võtma. Ja. Just on, seda on rõõm kuulda. Siis 12. Klass, no siin on paar asja, esimene on jumalatele, et nagu piinakama revaseid. Sest ta piinakama? Nagu, sa peaks põhimõtte või ongi see, et su suhtumine võib-olla pigem, ongi see, et sa ei peaks neid piinama, vaid pigem, et neil oleks tore olla ja et see oleks lahe ja meeldejääv kogemus, et jah, mingid asjad seal ilmselgelt on nagu veits ebamugavad ja rõvedad, aga mitte nii, et see on nagu reaalse piinamine. Niimoodi, et seal on ikka tore, et sa ka nagu hooli võtta teda kui ikkagi kaasmaalaste nagu inimest. Selles mõttes mida nagu mingid loom, no okei, okay, sa loom ei kaasust, no kes teab, kes mida piinab, aga nagu... ma ei oska millegi mõreda, aga... Ma sain su mõttest. Jah, võtta kui nagu ikkagi sõpra. Siis... see, et ülikooli, kui sa tahad minna, siis ikkagi kandideeri varakul, sest ülipaljudel on see, et nad magavad ennast oma tähtajad maha ja nad ei saagi minna selle aasta, kui nad tahavad. Et võtke end kokku ja siis keskenduda eksamitele. Nagu mul oligi see, et 12. klassis ma keskendusin just nendele ainetele, kus mul olid eksamid. Ma keskendun terve gümnaasiumi nendele ainetele, kus on eksamid. Nagu sa mõtlesid, et ma kogu aeg mõtlen, viimasel aastal ma võtsin ennast nagu veel rohkem kokku, olingi nagu kogu fookus on nüüd Mata, Esta ja mingi Inka ja siis pluss mu valik eksam aine, aga teised võtsin nagu natuke rahulikumalt. Yeah. Et, ja siis kõige viimane soovitus on, et mine lõpuriisile. Üli paljud ütlesid ära, okei, ma saan aru, kui sul tõesti majanduslikult ei ole võimalik, aga kui on, siis ma arvan, et seda nagu tasub teha, sellepärast, et see viimane kord, kui sa oma klassi või lennuga koos oleneb, kui suurelt käiakse ja okei, okay, noh, jah, vabandust, võibolla natuke silmakirjalik. Ma ei käinud oma klassiga. Ma sõnastan ümber. Okay. Meil käis klass koos. Ma olen see, et minule ei meeldi nii väga suure kambaga käia välja sõitutel. Okay. Seega ma käisin oma pinginaabriga, aga selles mõttes, et ikkagi nagu kooli kaaslasega ja mul oli tema, see oli lihtsalt minu isiklik eelistus. Ja mul oligi see, et tema oli minu jaoks nagu gümnaasiumis kõige olulisem inimene. Ma sain nagu üli hästi läbi ja ma tahtsin temaga koos aega veeta ja käisimegi ja meil oli nii tore reis. Me mõistsime üksest nii hästi, meid samad eelistused reisi osas ka, mida teha ja kõike. Sest et noh, see lõpureis, mis klass läheb enamasti võtta jooma, aga me kumbki väga ei joos, aga me tahtsime sellepärast juba eraldi olla. Et see ei olegi võib-olla nii oluline, et noh, sa klassiga lähed, aga vali kas või oma sõprusgruppe, mine nagu nendega, aga et sa kellegi, kes saad koolist, lähed nii-öelda tähistamist kooli lõppu ja noh, inimesed on kellegi sul tore on. No, suurepärane. Lähen lõpureisile, jätan meelde. Yes. Ja see oligi minu viimane punkt, seega ma arvan, et tänaseks oleme piisavalt sinna lobisenud ja võib nüüd vaikselt lõpetama hakata. Ja ma arvan ka, ma siiralt loodan, et sellest oli kasu ja ma arvan, et võib-olla kas või teise kogemust kuulda, äkki see on kuidagi julgustav, ma loodan, et meie siin need julgustused õpilasfirmasi teha ja nii edasi lähevad täide ja kedagi see motiveerib. Ja ma olen praegu olla sammast 11. klassi soovitus oli ka see, et tee õpilasfirmat. Tehke õpilasfirmat. Ja sest et see oli hästi lähe kogemus, sa õpid nii palju asju, mida nagu päris elus nii-öelda ärimaailmas läheb vaja, üldse ja. See, et sa tead, kuidas see toimub, kuidas sa üldse teed nagu teenust või mingit seda, mis teine sõna on. Toodet ja kuidas seda üldse maha müüa, kuidas raha teenida, turundus, kõik see nagu elus üleüldiselt müügi kogemus, mega kasulik. Ma noogutan ja jaatan siin kaasa nagu ma oleks teinud õpilasfirmat, aga ma olen algusfaasis ja eks me selle podcast ajal saame siin vaikselt saan teid kursis hoida, kuidas läheb sellega, äkki saate juba varsti meid toodetud edinust ostaa, kes teab. Ja kindlasti ootame teilt ka tagasisidet, et kuidas teile uus koosseis meeldub. Meeldib, aga meid võiks välima. Kõige pool kümme, kõik on hästi. Ja kui teil on ka mingeid kindlaid teemasid, mida soovite, et me Mariaga kataksime, siis kindlasti antke teada. Nüüd on meil Maria uus Artur asendaja, kes siis hakkab inimest tagasisidet lugema. Ja, seda ma teen hea meele. Ja vastab kommentaaridele. Seega me kindlasti loeme ja...
Kas sul on veel lõpusõnu? Ei tea, ma ei oska see lõppu, mida kõrda ma pole harin podcasta lõpetama, eks ole? Ma ütleks siis, et aitäh siis kõigile kuulemast ja antke kindlasti teada, kas te saite sellest episoodist midagi uut teada või mingeid nippe, mis teid aitas. Ning oleme siis taas teie ees igal esmaspäeval kell 7 hommikul saate enda nädalat alustada uue hoo ja energiaga ja loodetavasti mega motiveeritult. Täpselt nii, ma pean seda autorassi veel õppima, aga nõustun sinuga ja ma ootan, et teil oli tore meiega ja näeme teiega, kuuleme teiega. Või tegelikult näeme ja kuuleme teiega juba järgmisel esmaspäeval. Ja kindlasti järg unustage siis YouTube'is likeida, subscribeida ja podcasti platformidel jälgida, kui on võimalik anda hinnang, siis ootame. Viiedärni hinnanguid ootame. Ja ootame. Seega näeme juba nädala pärast. Tšauki! Tšau!